Джеки Чанның киноһында неудачный кадрларын төшөрәләр бит. Әйе. Уларны да төшөрөп ҡалырһың во время съемки. Мин хочу аҙаҡ фильм о фильме сделать отдельно. Готовы? Готовы. Всегда готовы. Яра, удачи вам. Спасибо. Мы идем первый день на съемки. Новый запах. Старик. Это наша машина. Сыҡты ти. Әй, шансыға бит инде. Әйҙәгеҙ тегендәрәк, атлайыҡ, шан, по сути поймем. Да. Уларҙы беҙ алай. Ой. Юҡ, ха, уберем. Әле репетиция эшләп алайыҡ та. Ала? Может, сейчас әйбәтерәк инде. Юҡ, юҡ, анда теге шәйлек түгел бит. Учитель пойдет на? Марок, не тебя предлагает. Анда икән инде. Можно инде. Айнур, где ходишь? Снимай. Кил, Айнур, кил бына бында төшөрөргә кәрәк. Быға ҡыйланырға ла кәрәкме? Үҙе артист бит инде. Эй, Алла! Гәзит таратып йөрөй. Бер өй ҡырында почта ящигы янында яғына атлағанда өй хужаһы ҡарсыҡ сыға. Почтальон шым ғына. Мин ҡапҡаның тышына, значит, сығам, бит. Беләһеңме, бөгөн мин бөгөн нимә күрҙем? Нимә тиәһең? Нимә булды? Байтулла гармунда уйнай ине, ә Нәфисә ирен утын менән туҡманы. Тиәм дә беҙ аптырашабыҙ инде. Былар һөйләшә башлаша. Ҡуй инде. Аһаң, машиналар йөрөй. Һаумыһығыҙ. Һеҙгә һеҙгә иртәгә киләбеҙ. Белем, әниә бында нисек тағы, бында ла бер фильм бар. Ну, өҙөгө, Продолжение. өҙөгө, өҙөгө. Аһа. Үтегеҙ. А, камера, мотор тигәс, не разговариваем, слышали? Чем мы торабыҙ? Тишина. Мотор начали. Һин зэрә аҙаҡ ҡыйланмай Я, ярты, ярты сәғәт үтте лә. Тәбрик итәм. Тиҙерәк сығығыҙ, апай, мин ашығамын. Апай тием, әбей тием икән мин. Әбей булһын, Әбей наверное. тием. Мына һеҙгә гәзит бар, Гөлнур әбей. Беләһеҙме һеҙ, мин нимә күрҙем бөгөн? Эй, нимә булды, балаҡай? Байтулланы. Нә китә әле? Нимә китеп әйтәм әле мин? Байтулланы Нәфисә утын менән туҡмай. Туҡманы. Күрҙем, һин күргәнһең бит инде иртән. Эйе. Байтулла гармунда уйнай ине. Ҡатыны утын белән туҡманы. Ҡуй инде. Һәм алар һөйләшеп башлай. Эйе. Һин уларҙы күрһәтмәй инде. И был ваҡытны үтеп бара. Эйе, эйе. Үтә бит инде. Эйе, эйе. Һеҙ аптырап ҡарап тораһығыҙ. Былар диалог була. Һеҙ пока просто в сторону стоите, диалог була да тиҙ генә. Эйе, И һин ҡарап. өндәшәһең. Эйе, эйе. Әйтә, күрҙеңме? Тип Эйе, кенә. эйе. Мына нимә тип әйттем мин? Күрҙеңме? Башында ҡан. Мына ошондараҡ туҡтарҙылар алар, һеҙгә күренеп торһон өсөн. Яра, хәҙер рулгә кереп китһәк бер тына. Сауыт ал. Все нормально? Ага, все, давай, башлайбыҙ. А, балалар менән диалог эшләп алайыҡ та Ага, тиҙ генә. давай. Ҡарайым мин. Юҡ, может без этого. Балалар менән диалог эшләп алайыҡ та репетиция точнее. О, нифига себе. Начали? Бля, а посмотрим. Там не сигарет дали, получается. Не, ул сыға, һин мындараҡ сыҡ, йәме? Сыҡ та, мин нитәмен һиңә. Мына һеҙгә Бер минут, бер гәзит. минут, ҡарағыҙ. Сейчас я настрою камеру. Көлдөрмә, мин бит былай ҙа уны йырып алмайым. Яйып та алса, йырып та алмай. Данил, Балаҡайым. хәҙер көт тор. Сыҡтым тип уже торам. Әйтеп ҡарағыҙ шул һүҙҙәрегеҙҙе. Эй, балаҡайым. Рәхмәт яуһын инде үҙеңә. Әлдә һин бар, әлдә һин бар. Беләһеңме, бөгөн иртән мин нимә күрҙем? Нимә булды тағын, балам? Байтулланы утын, Байтулла гармунда уйнап ултыра ине. Мин көтөп торған. Мына күҙен дә әйтә ҙә бит. Мин онотам да ҡуям. Файда. Да бөттө. Байтулла гармунда уйнап ултыра ине. Ҡатыны утын белән туҡманы. Ҡуй инде. Булдымы? Все бөттө. Меня со стороны. Булдымы? Мында, мында күҙҙәргә кәрәкмәй. Юҡ, мин дә Давай, все бөттө. Давай, все. Давай, бир, яңынан бирәм. Все, все, серьезно. Эй, беҙ серьезно уйланабыҙ. Эй, балаҡайым, рәхмәт, рәхмәт. Әлдә һин бар инде. Гөлнур әбей, бөгөн иртән нимә күрҙем беләһеңме? Тағын нимә булды, балаҡайым? Байтулла гармунда уйнап ултыра ине. Бисәһе утын белән туҡманы. Астағфирулла. Нормально мы? Ҡыҫтырма, ҡыҫтырма. Че, а? Ул һәленеп торған. Кого снимаешь? Тебя. Кого снимаешь? Ко мне? Ко мне. Ко мне. И ошондараҡ ситкәрәк ҡарағыҙ. Ну, атлап бараһығыҙ, ҡарап бараһығыҙ шулай. Ага, булды. Улым, кемдең улы булаһың әле һин? Мин Данил Андреевич, Гошатныҡы. Ай, алай икән. А. Я ҡыҙ. Ага, чуть-чуть громче, наверное, потому что ты же ты туда. Еще раз попробуй. Я шәберәк, ҡайтырға кәрәк бит. Начали. Я шәберәк, ҡайтырға кәрәк бит. Давай, смотри, ты секунды 3-5 смотри, потом только начинай, ладно? А то интегральский башлайһың и может где-то монтажда так будет. Начали. Я шәберәк, ҡайтырға кәрәк бит. Слушаем. Смотри, ладно, камеру. Төшөрә башламаған. Эй, балалар да инде хәҙер. Кил, маху, кил, әйҙә, кил. Штативтан Кил, ҡурҡа. Зойка, мойка, хуйка. Нигә? Ишат килбат. Нигә? Хәйер, китеп барам да ҡысҡырам бит инде. Зойка, мойка, хуйка. Ҡара әле беренә өс иш эмнә һыуының ти. Тимер ҡысҡыра тегеләр. Эй, кадр снимать теге ярта инде. Отчет как? Че, кого снимаем? Тебя. Зачем ты меня снимаешь без разрешения? Ты меня разрешение спрашивал, нет? Как дела, Данил? Нормально у вас как? Гөлнур апа, хәлдәр нисек? Ауырлығым, Өсөнөм. өшөнлөгөн. Вот ради кино идем на жертвы. Ошонда тор, далеко не надо уходить. Бар, бар, әйе. Новый күлдәк ни? Ну, кушать хочешь? Кушать хочешь? Конечно. Да, понимаю. Мынау күлдәк ни килсә? Бында әйтәм. Мин алар белән һаулашмайым икән. Байтуллаға, ә, Байтулланың ай башында ҡан. Мин алар белән һаулашмайым. Юҡ, наверное, вот тихоря шымғына ҡарап торалар. Эй, наблюдаем. Һинең башың эшләмәй, башың аңлаған Ләпектәре. Эй, ләстекселә. Ләстектәре. Ләстекселә. Алла, болай бит уҡый башлады бит. Эй. Улар ҙа саҡ ҡына эскәрәк. Болай төшөрә. Ара, әллә саҡ ҡына ара, миңә күренмәҫ һымаҡ теге эскәрәк күреп кереп торһондар микән? Шым ҡына теге. А бит төшөрҙөк тә инде уже. Уже ҡапҡа тышында. Ярай, ярай. Хәҙер һеҙҙең һеҙ пока монда торһағыҙ була. Хәҙер диалогны төшөрәм дә һеҙҙе. Кофталарын күтәреп. Прямо уже ҡарап монда әйтеп ҡарағыҙ әле. Миңә моны ҡарап. Мин Мин нимә тураһында әйтәмен? Байтулланың башында ҡан. Бай, ай, башында ҡан. Күрәһең, Байтулла. башында- Әй, күрәһең, башында ҡан. әйе. Мин нимә тураһында әйтәмен? Күрәһеңме? Башында ҡан. Байтуллаға ныҡ эләккән. Һеҙ прям ҡарарға тейеш, һеҙ бит ҡарап тораһығыҙ аны. Наверное, шулайыраҡ та әйе. Ой, моны әбейне. Мин нимә тураһында әйтәмен? Хәҙер ике кадр төшөрәм. Һеҙҙең диалогны төшөрәм мин, бер кадр менән. И арттан төшөрәм мин, һөйләшеп тора һәймеш. И Вағиз бай атлап китеп бара. Ярай, ярай. Һеҙ бит һөйләшмәйһегеҙ анда, саҡ ҡына. Мыңғырҙап ҡа йөрөй. Әй, шунда йөрөйһөң. Наш нормально, звук алай. Ладно, мин анда үҙем белермен әле һөйләргә тием. Сниматься? Камера не едет. Нима. Нимә үҙең баҫып ҡына һикереп кенә йәш кешегә. Данил, сможешь залезть? Аккуратно, только ручку не сломай, сильно не наступай. Давай, давай, давай. Потом купишь. О, молодец, какой ловкий. Отстегивать? Ага, все. Ага. Они как уехали, скажи. Ладно, давай, давай, заходи. Шуңа ишек япҡандар инде алар. Юлға сыҡҡас. Вот петух. Братан, ты будешь знаменитый. Снимаю. Мында бит әҙерәк ябылған утындар ятыра тейеш. Уныдан әҙерәк ҡалайыҡмы әллә? Все, төшөрәҙме атып? Төшөр, эйе. Только бер ябылған утын. Юҡ, хәҙер сығаһыҙ бит. Эйе. Хәҙер как снимаем? Камераны тегендә ҡуям да әллә апа. Эйе. Бу ябыҡ. Ябыҡ булған, эйе. Эйе. Мына тегендә правда. Эйе, хәүлем ала алмайым. Бер төрлө итер менә сатып. Етегән булды. Пока бар ине. Әҙерәк ярылып китмәй. Эйе. Типа әҙерәк ялғанмын үҙе. Типа. Розалия апа монда бесплатно будет. Хәҙер төшөрәм мин ерактан полностью ошо мине алам, атлап киләһең дә ишектән асаһың. Һөйләнә-һөйләнә йөрөйөм. Асылып икән, аны аҙаға төшә. Һеҙгә хәҙер бер генә кадр төшөрәм, киләһең дә төшөрәм дә тегендә ҡуйып туҡтатам. И уже икенсе кадр менән шунан төшөрәм уже ишек асҡанны. Ишек асҡанны. Асаһы да шулай итеп ҡуяһың. Ну, бер кадр төшәм, потом посмотрим. Ладно, давай. Томаларға әйтәм мин. Томаларға Машина әйтәм. юл ҡуйып бир, эй. Мин машина ултырып торҙом. Әне ултырып янып тора тимен. Малай өйҙәлер әле. Рәхмәт. А, мин Тишина. Ой. Тишина в студии. Мойлап ҡалмай шығырға. Ҡара әле, ҡара, ҡара. Ана былай итәйек, мин теге нервын һин бит инде. Бит тебе не так говори. Эйе, эйе. Хәҙер бит асылып килеп йөрөй. Вот шуны Васыл ҡайҙан бит, эйе. Все, тишина. Вағыз Начали. кубана ул. Кереп китә, кереп китә. Беҙләй. Стоп. Был не пойдет инде, мин бит анда туҡталып ҡалдым бер ерендә. Бәлки алаһа да, ha икенсе кадр можно. Алаһа да киләһе, как будто өйгә кереп, нимәгә эшәгә итәһеҙ. Ошонда килеп, ошонда туҡтар хәҙер бит. А мин камера менән нисек эшләйем? Һеҙ килеп ултырғанда мин битегеҙгә Тишина. Тишина. Алла. Всё булды. Хәҙер получается Аллаһым тағын киләһе. Ошонда тиклем. Ага. Әйҙә. Пожалуйста, тишина, Вағиз бабай. Весь ишетеләм да, мин как монтировать буду? Начали? Булмағанмы тағы ла. Вроде нормально. Мин дә ҡурҡып киттем. Нимә Менә кылып мин? Һеҙ киләһегеҙ бит инде бит. Һеҙ балтаны күтәрҙегеҙ бит. Шул моментта төшөрөп алайым, төшөрөп алайым да. Юҡ, алай килмәй, манан башлағым. Ҡара әле, Кырага ҡарарға тырышмай, ишеккә ҡарарға тырышҡан, яме. А, точно. Балтаға ҡарамай бит. Ниңә ҡарайым, короче, эстә ятҡан диван тағын. Эйе, эйе. Вспоминаю. Бөтөн ерләрен иҫемә төшөрәйем дә. Шунан все нормально будет. Шаг, шаг делаем, топор поднимаем. Ага. Угу. Стоп пока, стоп. Ниндәй әйтеп шагымдан. Давайте, предлагаю сейчас быстренько фотошоп алырға, общий тарелканы алып жетіп, хатыңда барып төшөрөп бөтәйек тә. По сценарию у нас кто у нас идет? Бәғіз килеп сыға, һөт эсеп. Өйҙәген төшөрәбеҙ һуңыраҡ, дөрөҫ ябылһа. Ябылмаған тышҡа төшөрәйек. А не, эйе, эйе. Әле һөт малар бармы минең монда ҡалыр, юҡмы? Эйе, мына кефир. Беҙҙе йолтоп алайыҡ менән микроволновка әбейҙе бара ла, мин показал. Ниңә йолтаған? Янтаны мин әле эсеп бөтөрәм менә аны мин. Пригубить кенә. Эйе. Шәй ятыра күрҙе, һөт буялмай бит. Әй. Яна пиңмәм. Бына әйттем мин, бер көн кефирен бирәле. Ана шунда өҫтәлдә ултырып ҡалдыр инде. Алам икән. А? Онотҡан мин совсем. Ну, еще хуже домой. Рабай, кефир бармы? Кефир. А, ты... Твое имя. Больше Зачем стирала имя, а? Паразит. А я хамы Рифа абзый. Әйе, һаумыһыҙ. Эй, муйынымды сисмәгән. Алло. Нисә ҡалған әле монда? Я бөтмәй, бөтмәй, бөтмәй. Тағы ла түтәй ялап та ҡараны. Был нәмә киһең ул? Снимаешь? Был печатный нәмә теге. Только нитмәгән дә, һыйпамаған, Юҡ. Кисә һыйпап туйҙым инде мин. Принтерныкы ни был? Был специальный теге Хэллоуинға һатыла. Әҙерәк баҫа түшенә юл. Оҡшаған бит. Бына А? Күтәреп төшәйек, наверное. Әйҙә, әйҙә. Аҡмай, һарымай. Юҡ, просто әйҙә, беренсе түшәк для афиши. Аҙаҡ тарафтан ватып уже один төшәбеҙ. Все, убирай, убирай. Шунда ағалар бик ватып килмәне. Первый раз. Хәйерле сәғәттә. Әйттем бит, ватылмай торған табиҡат ағасы. Кстати, пока. Юҡ, ҡара. Булмай икән. Все, хана. Ох, блин, не бушайың. Юлларыбыҙ уң булһын. Тиҙ генә йырға ҙа. Плохая примета, если ватылмай. Һин, давай, перестань на самом деле. Пессимистический кеше Апайның белән Наоборот, әйбәт кенә. Апайның белән Беренсе киноны беҙҙең менән төшөргәс, һин ныҡ далеко пойдешь тигән. Ҡалған киноларыңда беҙҙең менән булған тигән. Минең нәйем юллыҡлы, так что Всё, продолжаем съемки. Сейчас включу. Ауылдың иҫәр әбейе икән. Бантиклар таға бирелер ҙә городта. Данил, снимаешь? Давайте. Хәҙер. Беренсе ҡулына ошонда тотоп тор ҙа, имеш килеп туҡтағанда и сразу нитә башлайһың. Юҡ, нитмә, потому что кәрәкмәй пока. Хәҙер. Хәҙер, хәҙер, хәҙер. Тишина, не идем. Гөлнур апа килә инде. Шок, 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 шок. Всё, давай. Всё. Хәҙер подножканы подножканы ал да, подножку ҡуй. Хәҙер. Ага. Кем килә анда? Айнур, ты иди, пройди дальше. Дальше, дальше иди. Дальше иди. туда. Молодец, молодец. Все, булды. Тут снять. Бармы ни? Бар, бар. Я Егор менән Аҡбуз Аманат менән нәмә бар инде. Балалар, станьте сюда. Сейчас звук запишу. Син нәмә әйтеп әйттегеҙ? Һаумыһығыҙ тинегеҙ. Юҡ, нет, можно одеть. Эй, һаумыһығыҙ ағай. Шуны хәҙер должен записать я, потому что непонятно далеко вы. Что-то там бормочете, ни по-английски, ни русски. Всё. Тишина. На раз, два, три говорите һаумыһығыҙ ағай или һаумыһығыҙ. Как вы правильно скажете? Һаумыһығыҙ ағай. Һаумыһығыҙ ағай. И надо все вместе. Вы же сейчас увидели его. Да. Так. Начали. Һаумыһығыҙ ағай. Һаумыһығыҙ. Третьегә бергә Бергә әйтегеҙ. Давай. Һеҙ инде күрәһегеҙ ағайға. А ты вырежешь, если мы скажем раз, два, три? Вырежешь это, да? Ну, әйткәйне бит инде. Раз, два, три. Һаумыһығыҙ ағай. Давайте еще раз. Школдан иткән кеүек, ни түгел инде теге линейка во франк әйтмәгән. Еще раз. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ ағай. Ага, нирәк булды һара, интересно. Һаумыһығыҙ Ладно, ағай. икәүенән берәү булыр. Мында, мында, әй, был ерҙә. Потому что что-то непонятно, да. Бормочет что-то. Теге үкеннеме? На, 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 на. Хәҙер баҫтырығыҙ әле. Данил, аңа ҡаршы. Хәҙер телефонға төшөрҙө. Әйе. Данил, ты снимаешься. Телефон доставай свой. А я телефон не взял. Сейчас, төшөр видеоға. Мы это сейчас будет от твоего, да? Хәҙер мин төшөрәм дә. Үҙең кисә төшөрҙө һеҙҙе. Мин күрһәтергә тейешмен инде. У вас так борода выделяется. Так и должно быть. Үҫтерә ҡушты. Держи так. Сейчас следующий. Әйткәнем кисә төшөргә тейешле ул дип. Ой, блин. Ты еще испугался, блин, тебе. Комментарии, ваши комментарии. Мы снимаем возвращение в Лимезы. Вот оттуда идете. Как еще уже? Дай камеру. Юҡ, юҡ, беҙ кисә төшөрҙөк, улар юҡ үҙе. Диалогты бар үҙе. Все, пошли сюда. Быстро, быстро. Ваҡыт юҡ. Конечно, шиһен кендек буйынан ғына күп биргәс. Таяғыңды алырмы? Мне можно и домой? Да, ты можешь домой идти, все. А, да. Спасибо. Ага. Один сдался, первый сдался. Ладно, давай. Яра. Рәхмәт. Вот меньше народу, этот, меньше шума будет. Пейте молоко, будьте здоровы. Не значит, что ҡара семечки кимелә. Төшөргә. Мин һиңә ярҙам итәм. Хәҙер саҡ-саҡ көт тиң дә. Юҡ, Ҡалдырам на мылтыҡ ни, ул вообще керҙе мылтыҡҡа по сценарию. Әй, ҡалды һәм решил поиграть, поиздеваться. Әй, шан, ней, мин һиңә ярҙам итәм. Хәҙер саҡ-саҡ көт тиң дә төпһәне һөртә ҙә ҡырҙа эленеп торған сепрәкне һалып ултыра. Байтулла гармунны баҫҡылап тикшереп ҡарай. Нәфисә үҙенә үҙенсә нимәлер ышанып көтә. Байтулла тешен күрһәткәнсе йылмая. Шан аҡмай, һарымай йырыңны йырлай. Нисек нисек ҡалтанара уғлы? Йәйеп ултырам. Эйе, төпән һөртә, ҡырҙа эленеп торған сепрәкне һалып ултыра. Байтулла гармунны баҫҡылап тикшереп ҡарай. Нәфисә үҙенсә нимә нимәгәлер ышанып көтә. Байтулла тешен күрһәткәнсе йылмая. Шунан йырлай. Аҡмай, һарымай, минең ҡатын арымай, берәй ҡайтан арыр ине, ашаған бит ул арымай. Байтулла көлә, шунан йырлап бөткәс ҡысҡырып көлөргә кәрәк. Шунан Нәфисәнең асыуы килеп, бер утынны Байтулла яғына этә. Был хәлне почтальон йыраҡтан күрә. Китеп бар, велосипедта китеп барғанда. Все, стоп. Ул китте йыраҡҡа уже. Как получается, киләһең дә? Мин киләм. Киләһең. Мин һөйләнә, хәҙер көтөп торһаҡ ҡына. Ярҙам, эй, ярҙам итәм. Һеҙ быны Әйе, бына. терәтәһеҙ, сепрәк алаһың, Әйе. ултыраһың. Мин бит бер кадр менән төшөрөргә Шунан төшөнәм. йылмаяһың да, баҫҡылайһың да, шунан уйнайһың да, йырлайһың да, шунан көләһең. Вот, эй, бер Мин кадр ул менән ваҡытта төшөрәм. һаман ярамай. Яраң, яраң да. Бар, ҡая китеп бара ине? Ипләп, аҡҡоша, Ҡая ипләп, барырға ипләп, ине, ҡана ипләп. алтында бара. Күҙемә күренеп ултырма. Ярар, пока. Бар, бар. Күҙемә күренеп йөрөмә. Стоп. Туҡталыбыраҡ үтеп китһен. Ишетәңме? Туҡтап үтеп кит, ҡарап китһәм була. Любопытно бит ул, почтальон. Әҙерәк туҡталыбыраҡ үтеп китһен. Һөтөп ҡарап та дальше китһен. Һеҙ ҡарап тороғоҙ. Күренһә, башығыҙҙы тияҡҡа бороғоҙ ҙа сразу әттегеҙ, әме? Әне. Бер секунд ҡына кәрәк бит. Начали. Булды. С одного дубля. Почти. Дубль два булды инде. Дубль два булды инде. Һеҙгә рәхмәт, мин дәү велосипедны күрә. Еще сумка бар. Кулы урап үтте, өйрәнеп беткән инде. Хәҙер мин Начали? Ага. Закончили. Все, стоп. Ага. Сплетница. Микрофон юк бит. Кидереп кара микрофон. А, килә әле. Тегенә кидер кем ярага? Шуңа. Әйдә кидеп карыйм. Еще елдә сойып китте ана. Нигә? Не, Иршат. Ул минем кырга якынрак. Елама, елама. Нәмәкәй, күрештекме? Урыныма барам. Мине туҡталып та ти. Әйтер тиәме? Былай команда күргән булырмын бит. Мин һиңә крупный алдым. Битен кулың алган әлегә. Менә ничек снимать итергә? Чөнки ул авыр, блин. Туктап туктап снимать итәбез бит. Хәҙер сәләм, Нәфисә, һиңә корреспонденция бар тип әйтәм дә, һин аны снимать итәһең, наверное. Аны күрсәтәбез. Һин уже килеп туктадың, һин әҙер көндә араһы. Начали. Сәләм, Нәфисә, һиңә корреспонденция бар. Яра кертеп ал шунда бер. Нәфисә, һин бер үҙең ауылда башҡортса газета яҙҙыраһың. Хәҙер бит инде яңылыҡтарҙы интернеттан ғына беләләр. Эй, шул интернет дип үзләренең башҡорт телләрен онотоп бөтәләр инде бөтөнләй. Дөрөҫ, дөрөҫ тә һуң. Ә һин совсем артта ҡалғанһың бит. Интернеттың нәмәкәй икәнен дә белмәйһең. Яра белмәһә. Анда да шуны китеп итергә алмый вообще. Мин дә оныттым да ҡуйҙым. Так, Шан ҡыҫтырам да китәм тегене. Әйе. Планды эшләргә. Үҙең гәзит яҙҙырмай тип әйтәһең. Һиңә кәрәк кәрәк. Мин бәхетһеҙ тип әйтәм һиңә әле еще. Ҡарап тораһың. О, ҡарап торам та, эй, бәхетһеҙ тип әйтәм. Так, хәҙер. Әйе, сән генә. Так, күпмелер ваҡыт үткәс, велосипедтан та почтальон килеп китеп бара. Ҡапҡа ҡырында туҡтай. Сәләм, Нәфисә, һиңә корреспонденция бар. Нәфисә. Әйтәм дә, ултырып китергә әйтәмен. Һин шуны миңә әйтәһең. Daha бер кадр төшерәбеҙ, короче, гаишны алып, нидән? Сығарған mı bay гаишны? Почтальон сумкаң бигерәк авыр дип әйтәм. Юк, просто сумкаң бигерәк авыр дим. Ул һаман Так, башы бармы? 909 синеке минеке. 909 әйе, СМС килде дә. Юк, әле мин өлгермәдем алып. А мин дә монда китеп бирәм инде. Без уже снимать итеп йөрибез. Урманга китеп барабыз. Яңгыр явып, алып китеп. Ну, бу Касҡандармы ни? Мына теге. Серыйрак, наверное. Мына шуларын мына. Ана да серый. Мин. Мин дөрөҫ әйткәндә ҡуян тотҡан юҡ, тешләшмәй ул. Юҡ. Ҡая ул? Я трогал. Ул типә аяғынан йөрөй, ҡолағынан тот. Аны ысын урманға оҡшаған бит. Ҡолағынан тоторға. А, сыйыша бит. Бай там сыям. Иә. Әле киттек. Но төшөп китмәһен. Данил, алай. Сейчас приведем. Переживай. Ултыраһыңмы төпкә? Оҡшаған бит. Барып, не, оҡшамай, көт көнө как раз көт көнө. Ишат, ему больно, аккуратно. Ишат, задохнется. Не больно зачем? Задохнется. Булды. Микрофон булғас ачып, звук другой. Ана ҡара, нисек ишетелеп тора. Эй, камераны борҙом, күренһен өсөн. Еще раз. Бөгөн табитҡа тиклем йоҡлайһыңмы ни? Еще последний раз сделала. Сығамын. Эй, да папа. Бөгөн табитҡа тиклем йоҡлайһыңмы ни? Күҙен асығыҙ әле, резко ғына. Телен итеп. Ha, тора башлағыҙ. Ни булды икән миңә былай? Шаһин аны бөгәһеңме? Әй. Күтәреп тораһың дамы? Әй. Вот. Ышыҡлайҙыр былай. Әй, ышыҡлай, ышыҡлай. Нисек? Һә, тороғоҙ. Юҡ, боролоғоҙ. Күҙегеҙгә интмәнеме? Юҡ, юҡ. Давайте еще раз. Ага. Еще да, бер тапҡыр тик тә. Ваҡыт ағасы ҡалғас, мин күтәреп китәм, бына әйтеп, бына шулай ебәрә кәрәк. А. Әйе. Әй, тауышҡа нитәһеҙ беренсе. Шауыш шатыр, шотыр тауыш сыға башлай бит инде. Мылтыҡ менән былай итәһеҙ, получается. Былай саҡ ҡына. Инде башыға ағас йығыла. Бына, бына тип ебәрһәгеҙ, и битеген яҡҡа ҡарап ебәрәһеҙ. Ага. Тауышҡа. Запись бара. Ага. Резкорак надо, резкорак. Фонта как раз была. Резко. Ага. Ярап булғандар, ага. Хәҙер ошоно инде опять ағасҡа бәйләп мин таяҡ тояҡлыларға, шул сыбыҡтар менән һеҙгә интәм инде, йығылам получается. Тик күрһәтергә кәрәк бит ағас йығылғанын. Эй, эй, эй. Смотри, какой хвост. Это наш реквизит. Ҡуян. Ну все. Рюкзак әле сисәйем икән, ултырғас микән? Ултырғас. Ултырғас, ни, ни табаша, әпәйләрең сарып ҡуяһың инде. Рюкзакны сис, юҡ. Ултырғас сис рюкзагыңны. А то ул Или ултырмаҫ элек сисәлмәй инде һин анда, потому что һинең анда күтәрткән әйбер бар бит. Уңайдан. Ултырғас ҡына систә рюкзагыңны. Или аны ана аппақ күлкәне көтөшөрәһең дә саҡ ҡына мин сисеп. Әй. Эй, хәҙер, хәҙер хәл кереп китер ул. Аялы. Кәлә. Хәл кереп китер. Нох, тәмле итеп бөтөргән ап. Мин Ни һөртәйем тә ҡуям тағы ҙа бағыҙыр бит. Әйе, мин ошолай төшөрә башлайым. хотите сделать? Решат нервничать, не знаю, что делать. Все потеет. Һис ни бөткәндәр әле бына. Ул ни булған Аһа, башланыҡ. Абдулла исме? Байтулла. Заново, заново. Байтулла. Асығыҙ ҙа күҙенә. Ә, битегеҙ йылмайған ни? Күҙен асығыҙ, йылмайығыҙ. Һә, ишетәм бер тапҡыр. Йомоғоҙ ҙа асығыҙ. Асығыҙ. Зачем говорит? Непринужденно смотри. Данил, пока выключи-ка. Начали. Начали. Байтулла? Байтулла? Не шумим. Не, не достаешь, да? Телевизор комнату мышка. Не урони только. Килеп төшмәһен. Эй, ха. Анда сәғәтен ҡайҙан табабыҙ? Что? Все, это тауышларын әйҙәм, тауышын да записывать там. Кем торалар? Все, мин начал. Бесәйләргә дә алайыҡ, алайын. Кем йөрөй бигерәк тотоп мин. Садыҡ. Ну, Гөлфина, Һөйләнеп торма. Уже бәргәме теңлә? Хәйерле иртә, бәпкә! Хәлләр нисек? Бисмилла. Ярҙам итәйемме, бәпкәм? Төшөрәм. А, мин пока аны төшөрәм, ул түләй. Итмәһәгеҙ ҙә булайым, по идее. Ярмаһағыҙ ҙа. Кәрәк бит һиңә ярма. Типа ярым биргән. Ан, Нимә тип әйтәм тағы ла? мин ярҙам итәм, нимә икән дә? Шун ярҙам итәм тип әйткәсәң, мине төшөр. Аҙаҡ 200 камера була, төшөрәм мин. Әле просто бер генә камера алдым бит. Аҙаҡ була ул здесь камералар. Ярҙам итәм тип әйткәс, давай. Нимә тип әйтә ул миңә? А, туҡта, туҡта, туҡта. Туҡта, ха, яңынан итеп. Рәхәт, йоҡо тойҙо. Бәпкәм. Ярҙам итәйемме? Ул внимание обращать итмәй бит инде, получается. Ул һаман ярып йөрөй. Һаумыһыҙ. Һаумыһыҙ. Бәпкәм, ярҙам итәйемме? Нисек? Нимә тип әйтәм? Ха, ултыраһығыҙ инде. Арымай, арымай. Юҡ, юҡ. А, һеҙ гармуны барып алаһығыҙ, получается, бит инде. Гармуны барып алаһығыҙ. Йылмайҙым бит инде бит. Хәҙер, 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 туҡта. Мин аңа өмөт ҡарап Туҡта, торам. хәҙер ана шуңа әйтәм. Әйе. Ул аҙаҡ автомат китә ул. Намга эшләгәне кәрәк беҙгә. Ага, алдығыҙ. Килеп ултыраһығыҙ инде бында, получается. Аҡмай, һарымай, Ҡатын арымай. минең ҡатын арымай. Минең ҡатын арыр ине, ашағаны һарымай. Мин һиңә һуң килеп ҡарап йөрөйөм. Эйе. Һинән йүнле һүҙ ишетә буламы ни, хайван? Эй, бәпкәм, тиҙерәк бит хәҙер. Мин кереп китәм гармунын алырға. Уйнады ла инде ул уже. Әйе. Генә шайтып кенә. Всё дип. Һарымай, минең ҡатын арымай. Берәй ҡасан арыр ине, ашағаны һарымай. Һинән йүнле һүҙ ишетә буламы ни, хайван? Бар күҙемә күренә. Ярар, эшлә, эшлә, бәпкәм. Ҡаса ҡамасауламай, мин киттем һунарға. Бей, косып кит. Все. Е. Может, кәрәк булыр. Ха? Яҡын киләйем һиңә. Кил, кил, кил. Һин һаман да йоҡлап ятаһыңмы ни? Һин һаман да йоҡлап ятаһыңмы ни? Ай. Килдегеҙ. Беҙгә вообще пофиг. Һаман да йоҡлап ятаһыңмы ни? Тыштағы утынны кем яра? Эй, Алла. Булмаҫ. Аш. Тип, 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 тип. Алам тип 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 тип. Шан тип һалҡан та яңылана. Тегене биҙрәмде алам да. Все, киттегеҙ, все бөттө. Китте йәшеллегем, уҙғанын һиҙмәнем. Йәлкемәҫ тип, йәкитмәҫ тип, үҙен бер ҙә тойманым. Эх, тип барам. Һәр